TB batuk-batuk biasa, tapi sebetulnya enggak ya Prof ya? Ya, TB itu kalau yang menimbulkan gejala ya, karena nanti kita juga akan ketemu TB tapi dia tidak menimbulkan gejala. Bisa ternyata. Bisa, namanya TB laten. Jadi TB yang menimbulkan gejala kita sebut sebagai TB aktif. TB aktif itu ada kondisi di mana kalau orang dengan kuman Mycobacterium tuberculosis dia kemudian muncul gejala. Gejalanya adalah batuk 2 minggu atau lebih, seringkali disertai dengan sesak nafas atau rasa tidak nyaman di dadanya. Kemudian kadang juga disertai dengan keringat dingin malam hari dan sebagainya. Penurunan berat badan ini juga hal yang sering terjadi ya pada TB aktif.